Kedende guru tapat tasukue yelo to siruntuk nim bundok muambuk mute ke komonro asan na po dalele pa 50 buto tan jajimmu kulino appawar kamu napati punga kukuang tutu asom na sabak sikiri sukku ya kumaga bibalik na subuh no maleka jagawan ni maleka jaga soy mendek jalak maleka jagawan ni tutu iwan nimmu na sabak sikiri sukku. Assalamu alayka ya Rasulullah. Teti magawe matay. Na magkada ako na dikta. Iya ku isalawaki ka. Iya. Na beresalami ka umatku. Yala nyawa aku ipati ku tubuhku. Bali beresalami umatku. Makanya itu napa ibacaki persanji. Iya pibaji itu sallallahu ala Muhammad tetoki. Karena angka tu nabi takwi olota. Bahkan ku menuru hakiki pak. Ku mak bicara sempaja tindak ini sempaja. Tubutta mingi ulutta hai salangkatta mingi posita dalamnya jeta nyawi sepungan ngeki pak makkedeki Nur Muhammad makkedeki betul ngena Ahmad alifuna tetung hanan roko minna setuju dalam tudah jadi ko angkat orena fego sampajange nasakarya lena kiolono kuangi si bau kiolono debita oh kuang ini mi umasuk Rio tak kasih utuntu kupuri romas samani metok panakka gurutal mak berula ye kehaja bunawas binta pura pudaki ya kumutandran nimbo ye aku komat tarik telue na metok assalamualaikum mette ilalang Allahu akbar pasti tarimangi kuro makade pangulut timang Al Ghazali kumutandran ni makku Allahu akbar tomo lebing ke hadir asuno kwalem Pak pertama itu tunalori tegok pak hudurul kalbu pertama hadirkan hati untuk mengingat Allah asalamu pendek ye story pak kitam palesi mi pareng kalingam na sabak magi pak kilan salah satu kita waktu ni sepung ngeki nyawa angka itu sifat na pengelatal tajalli kota kaleta Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi qadiril alim. An-nadiril hakim. Al-jawadil karim. Rabbir rahim munadzzilis zikril hakim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhati wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Astaghfirullah al-azim wa atubu ilaihi. Allahumma salli wa sallim nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fil kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Shadaqallahul azim. Yang sama-sama kita hormati alim-alim bina, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tanjung Barat. Ya sama-sama kita hormati Ketua Yayasan dan Ketua Pembangunan Masjid Nurut Tijarah. Yang sama kita hormati dan kita muliakan Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Bone yang sempat hadir, Ketua IPMI Adinda, saya lebih dulu sebagai Kadipropjek. Yang tidak bisa saya sebut satu persatu apa tadi yang disebutkan oleh Ketua Yayasan, semuanya saya hormati. Hadirin wal hadirat sidang jamaah yang sama-sama dimuliakan Allah. Pertama-tama
Mari kita bersama-sama mensyukuri nikmat Allah. Karena pada malam hari ini kekifa dan nafak kita turi Allah Ta'ala riiji tu dan si ujur rupa si kira-kira mapesabyan ni ali teluri ali lori aku samarajan na kuami untuk melaksanakan salah satu perjalanan agung, peringati salah satu perjalanan agung yang itu Isra wal Mi'raj. Ludwakir kumala ta'ala tanhapudo nawiriki ur karajana pambasi pucuk na udani buana singereni yang itu assalama kama sallallahu lino letu akhir insyaallah. Salawat dan taslim senantiasa tercurah kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi pisang kila mula tepuy tasi temak kiri napa pijapuy mapangaja baja-baja mapesa temakan dengan perantaraan dua hal yang sangat mulia asal lemah tufur tepuk. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, sebelum Fattaruyatul bicara dengan Allah Ta'ala, saya secara pribadi memohon maaf kepada kita semua jika sekiranya ada hal-hal yang tidak berkenan. Dan sebelum ilmu kita berakhir Allah Ta'ala, luka peletu ke Bapak Ibu makada, andaikan detik ini dan malam ini kita meninggal dunia, setelah kita melaksanakan salat Isya secara berjamaah, insya Allah kita pastikan kita selamat. Magai fadukuna dan dia famasina sempajang yang kipura di kafuri. Maka untuk itu saya berharap kepada kita semua an amanat kimat tika filalan yang siji untuk sapa barakah famasina pengalatanya. Hadirin dimuliakan Allah, Isra wal Mi'raj adalah salah satu perjalanan safa adat. Belum pernah terjadi yolo namun rinna yang keling di surona fung Allah Ta'ala magdeliki di pagaga siti sampai saat ini literatur ataupun apapun bentuknya yang mampu menjelaskan kepada kita jauhnya perjalanan Rasulullah. Maka untuk itu hadirin yang lelengenge yasuni perjalanan fenomenal. Dalam pengistilahan kita, perjalanan ini al-muta'ajibiyah, mempetak kejenah yang pendekatannya cuma satu adalah pendekatan imani. Kutufan ditata hadirin rampiak kimak kadang igana peringatan yang paling berat untuk dijelaskan kepada umat digagalain sangadin na miraja. Kalau peringatan Maulid ada objek dan subjeknya. Angka makundri mimana kematu anak-anak ini. Hijrahnya Nabi ada objek dan subjek. Tapi yang rajai Bapak Ibu 90% denatali pelakunna. Nah segurut bahwa salah satu contoh buruk yang oleh Nabi ta'lutu antara Mekkah dan Baitul Maqdis. Sampai detik ini hadirin belum ada yang tahu di mana terminalnya buruk. Yang kedua, pembimbing Nabi dampingi Jibril tiang kalinya senang, tapi belum pernah kita lihat. Cuma beberapa puluh tahun yang lalu ada di Jakarta orang yang mengaku titisannya Jibril, namanya Leiden. Yang itu nah hebat ini fulisita, Pak Pura nanti ke malaikat Jibril. Hadirin dimuliakan Allah, penting bagi kita untuk kita kaji hal ini. Kendati pun Isra wal Mi'raj dina wajib itu sunnah, tapi dia adalah siar yang punya hikmah dan makna yang sangat mendalam ilana ketutupan.
Nabi tak hadirin dimuliakan Allah, yang diberikan kemuliaan ini tidak serta-merta terjadi seperti itu. Naseng topan ditata ada latar belakang kejadian yang terjadi ku Nabi tak napayala Nabi tak tubuh mendek biasa. Dalam sejarah hadirin 10 tahun lebih Nabi tak makdawa ke Mekah. Pada saat itu Nabi tak dibeokot embargo ekonomi selama 3 tahun. Tidak ada orang yang bisa berhubungan dengan beliau. Ya kuangka gagal dibalut dengan wadi meli. Ya kuangka gagal yeli dengan wadi pabelik. Tabayang kabar ni pak. Idi kumenye. Ya kumpamanya pak balu ki atau nade hulemat tuh. Lo yeli agage digalu pak belik. Mega di lo ibalu agage dengan wadi meli. Di tengah-tengah gentingnya situasi seperti itu hadirin, mati turi ujina Nabi kedua. Bana lo si todo. Pertama murena Talib, napa mati benena yang tercinta Hadijah. Ia mati pak. Maka secara kejiwaan pasti goyah. Dia gagal tu tenang goyah kuma pakar pak. Iya. Ia Nabi tak de tomana na masara makkade matena murena apa nafahamuna bitta makkada tungke to pasti mati. Kullu nafsin zaikatul maut. Tapi ia mi pasarena bitta nasabah hadirin dimuliakan Allah ya ro'a murena deva na sempak masahada na mati. Nah hisatulino pak. Iya, ya kudena lalu sahadat na tinajokka, ya na tuto bangkaro. Magi hadirin, pak ia tu lino cinya kampota. Iya, cinya kampota. Saya tadi ditanya sama Pak Kauah, Ustaz wajoki, maka deka onna sopeka asli. Sebenarnya bele pak, pak mining asli to sopeka idi asli to bone, dena mati nenita. Dia mati amurita, dia mati ya dia tu mati. Berarti cinya kampot teme. Mega mitau kilo cakengengo ibu. Banda lo monro mandanung kumenya. Nampi tu makke de to panditai, wana ye. Ya kutoku kulino isengi sumpat tamamu kulino, iseto sumpah masumu kulino. Pak Mega tu tahu pak, macet tamu kumenya, tapi dia disemesuk. Biasa ki garuntuk to madap makbu selona mabolo kepurupan maka dia ku agamata ikra'u mautakum yasi bacangi yasi to madamak kutu pa namutu sini nowe kulino nenu de to napa aja madakka mabolo rupai taloro nilai makbu selona yamiku kalau mate maceye rupai ye menrik matari teluk kue, iya, menrik tu maruki lafalek kue, macet rupan napas lo mati tatiri langsung cak beru, maka dia tu matuatta faris safak kajaranna lo tu pakainya mana, tiawak nafataraka watan segala, watakku panawatan aku silimbasia, fakfoleme mekakku menyemangi, lo tokak lesku menyemangi. Bapak Ibu sekalian saya hormati. Dari situlah kemudian disebut dengan Amul Husni, tahun duka cita. Aku ni rupa tak butuh susah. Agak hikmah perlu ya bu. Biasa memang tu aku ketutulino bu. Tak tutup mana ni wadigya perlu aku lino. Butuh ki, icoba ki ku Allah Taala. Juga ki ku keluarga tak tutup. Juga ki bangi tak tutup, ke pemerintah kita tutup, apa darahnya tak tutup, tapi ada satu pintu tidak pernah tertutup, pintu na Allah Ta'ala. Ia tu Allah Ta'ala kuna foji atan na ibu, biasa na tutup malam, sinin na dalam na makhluk na, fana lorang iles. Biasa memang ini tak lebih jauh kata, jangan kira hadirin. Orang yang berbuat melanggar syariat, ye, masana mak boto, kala-kalang kita, ya bawa ya sesat. Biasa tu orang parah,
biasa pangka, biasa abatiren, karena silaunya kita tidak bisa melihat kebenaran. Dari itu agak Pak Ibu silau di kita, dia boleh minta kebenaran mendek dalli mapala secekong dari digabali boleh Yesus. Silau itu Pak. Hadirin dimuliakan Allah. Biasa tu pangkai Pak. Dulu waktu talifitte ayatul kursi marefa. Si senet tu daku kader sada no. Hadirin dimuliakan Allah. Biasa silaunya pangkat. Biasa silaunya abati rengi. Patak butuh pak kita tanah dia boleh minta tungan ni. Ipudangi matu mace masa ikulo pengajari ka. Nabi gama fajje wan reneko. Ya kuma bicara fajje ki pak diga mulai pengajar to jenne ponto. Alene mebu fajje. Biasa tu mapaku kiro pak nompor ki tandre ati. Padahal toma-toma leping ke hadir akatutuki. Ya lino cinampak ni pak. Natutu fungalataru lalagi karena napuji ki. Makanya ibu kadang kita minta doa. Ustaz 5 ton nak timak dari jama. 5 ton nak timelodoa ku fuang alenga asogiren. Magi dina kielek ka asogiren. Tadam pengapa? Bu ibu mungkin engka susah nak kutu cek dek. Maka dia fungalataru kerja iru dua anakmu. Dia nak kita sumpah masjid. Tilomi matong ka botolo. Tilomi mangiso lempos. Mate fi napa ko wale ngagaga. Magai jakki wale motok ko na syada ko tanggung jawab ki yolo. Makanya ini bu hikmah. Maka decinya tu papejana puang itu pacubai. Makanya to panditata, maka dia to panditata, jadikanlah cobaan itu teman hidup. Apa ibu? Jaram matu to kei coba punya mengih lolos. Ya mi mega tak denne lolos. Ya mi mega lolos dicoba ku susah. Coba gade. Riolo wattuna si pamase-mase ki bapak. Menre dalle mega pengalito ko. Menre toy karir madari di jampang sampai jampan. Madari di jampa joko mak beri jama. Madari keto mak perlu acuki. Tapi si senna ta peminre Makassar bapak. Angka kumpi dua na taruku. Selingkuh. Si seliri mat telipong. Napaki lesut tadi. Magai joka ki mapis digago di pengajar. Joka ki cuali digago di stilolongan. Toma-toma lebih. Ternyata kuniro deti enoli ki puangil les. Ketika kita salat napa kita kak bere tarini. Opa kesi maga kak wapakku. Disujud terakhir tamak jalojo we matai. Ternyata kukik ro balik nonoli fungalatala les. Makanya susah de tawa dita cece. Tapi bisa saja susah taruntuk lalab-lalab dia les kupuan. Itu pertama. Ia narawat hadirin dimulakan Allah. Ye, ifudan ni Jibril no ko malaikat wa takkalena atakku Muhammad. Ye. Aku puasa seke haji ikiring pemberitaan na fudangi Muhammad na puasa kuramalangi surut pudangi umat na selesai. Tapi watak yere amane dia watak kalena Muhammad memupendre dekat. Toma-toma lebih ke hadir. Disitulah kita tahu maka dicinya mitona bitta malaleng ifalalem. Makanya kalimat pertama dalam surah Al-Isra, subhanallazi asra bi abdi. Dan perjalanan ini bukan perjalanan biasa. Masih ditopan ditepahangi yaku kalimat na tasabih pamulangi na po akong Allah Ta'ala anu makadek tumunrilo na po. Paang kamotoku kurang ibu make beton mapacing bermasuk perjalanan tapi biasa. Agero tabarakallazi biyadihil mulu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Di ayat kedua, allazi halakal mauta wal hayat. Ternyata nasengi pungala Ta'ala pak, ya ku Allah lenget ta idi tuo ijajang tuo napa mate itu perjalanan biasa. Kedende guru tapat suku ya lu siruntuk nim bundok mambok mute ke komonro.
Asa na po dalele pa, 50 buto tan jajimu kulino, apawar kamu na pati punga kupuang. Kuramani cata, pertama tanah pabaw. Niga misangi kwe, tegi munui lambak. Mega topa sompa ku Kalimantan tobone, lesu ku menyenapi doang ngesomati, ternyata tanah pabaw na kubone. Aru kapal ay pak buangi de pesawat yang jatuh di apa namanya, yang jatuh di Buru Sarau. Kuromondo tanah pabaw. Yang kedua mati pak, hisemnya leta lo mati, tapi dia dipahang patah mati. Makanya tanda-tandanya itu mati pudaki. Maka dia pengelut Mangal Ghazali, ya kumusapuru gemak munadina na mare. Jaga-jaga ko pataplos sona. Kanya ibu kules ki matu ta sapuru-sapuru i. Kufuro tabukan we sapuru-sapuru ko dena na mare tabici ni bapak. Maka dia macawe nak je bapak. Bapak dari itu tari ciwali matang ciwali itu matiro. Nah. Yang kedua, biasa na tandrete bu, masuk oleh kualena, jongkai ketelu de nagiling, pak ku giling ni lo menrek dalek na, ku jongkai ketelu de nagiling, angka maka de telu tau, katot todok telung pulen, kadang pengak tu matuaki, lebih tapah ya gaga, angka todok telu minggu. Angkat todok telu ngeso, angkat todok telu jang. Angkat to masuk kualeta pa mak bombang. Makudara mak talipolo, mak bombang mafute na todok to tay. Tapi tadam pengek ka ibu, tandra ye ya guru ye, ini relatif. Namutis sengaleta lo mate. Kude gaga sampajatta, majaate kata, jadi ki mafeco ki lalu kubur. Tadam pengak to matuaki. Angkat todo bapak na karawa pun cina mondri, maka dikit tu mula tahu mula jaji. Andai kang hadirin dimuliakan Allah kita pesawat, yaitu mula jaji kita mondri, itulah kotak hitam yang tidak pernah hancur. Ya rotomato aku biro biasa mak gorilla listen. Iya, biasa tu na pariser pak. Tatandre ka aku mato malasa, asal malasa tebu pasti mapungkui, pasti mapungkui. Tapi kalau mati te pasti malepana. Apa kau nggak jadi? Malepanai. Padu di mati cicet te pak. Makanya, makanya reguruta bilang ya tul diase ucap komu teluk tu teluk. Kalau bapak ibu pernah masuk di laboratorium, angka tu tangkora plastik, tak bilang ya teluk tu teluk. Makanya reguruta maknanya itu subhanallah teluk. Alhamdulillah telu. Allahu Akbar telu. Ya kumage tapasukku ya sikiri tebue. Makkadan de gurutta ya kumangaribi binasu. Magi na mangaribi no malaikat jaga wenni, menrek malaikat jaga stol. Tutu as-somu na sabak sikiri sukku. Ya kumaga bi balekna subuh no malaikat jaga wenni, malaikat jaga stol, menrek malaikat jaga wenni. Tutu iwan nimmu na sabak sikiri sukku. Megafir untuk kufur mas sempajan yasin ma pari lutuni kuna baca sinabala subhanallah pakasing ini jangan kejar angka ini yasin keling subah gatu alhamdulillah masa dula kadang pengen bapak ibu angka tuduh biasa terdek kualita padi kesadaran sadar dengan rasa. Kita bertemu di sini Pak sadar kita nafasir untuk pengelata pada itu gak kebetulan kesadaran ini seringkali tidak ada di kita ya rukuki pudangi tawe boleh sadar kita ya. Yang kedua, apakah selama ini kita merasa ya kita baca la ilaha illallah terasa kamu gak Pak dia tu nalih bawa Pak dia nalih bawa ya tolat sahada nah kapan nafu illallah pasti terima magi nadiki je gaga pak ang kami bagata pune cedek kui dia le tabakat de gaga pak ya lemmi ifindreng iku fungalata makanya dalam ilmu tauhid itu kita ini tidak ada cuma diadakan oleh yang ada sebelum ada itu ada masa guru tak dikit gaga pak magi pala na machongat kamana tu mapi tu makede guru ta kukak kunna masolan bolaku
otoku, ulawakku, tokoku, fangkaku. Malasan ni. Apa ku fangka tatafau. Matandre jabatat na bali bolata, na meliwi oto macosoli otota, pasti tu baris sakit. Masa na tandre fangka na, iya meneli oto de, na cosoli otoku. Asal kanikun na buk marisa. Hadirin dimuliakan Allah. Taruh pada Yesus pegang. Makanya hadirin, perjalanan ye pare mapamula peon nak sebalus siruntu indo ambota na pertama ki babwan indo tapa itu perjalanan biasa. Babwan indo ta alamul arham. Asanna pungala taala na tarokki kuro. Ondo lapita mondo kurilalag ibu. Fura ki garuntu tanana pak jaji angka batulan bace na mace. Dega gato. Ondo na jagen na pungala taala kuro. Mampitu kato pandrita poi makkada. Ya kubong na suru kalau memau bau ya nak lolo. Magai babwanin do tade mu tempo mu meso. Demu mataggo uwe mu sodak kade. Tegi mi mondo pero bu. Toma leping ke hadir. Umi babwanin do ta. Nampi tu kubung masuki na pudaki kung Allah Ta'ala. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. La ta'lamuna syai'an. Waja'al lakum sama wal absara wal afidata la'allakum tashkurun. Ya mi pasuko pole ko babwanin do. Tadang pengai bu. Kalau kita sadar, iya, min digaga to makite ro wettu. Digaga to maring kalinga. Min nisapi ngitaru ko sa data. Nulis sa pito sa yasin indo. Pak diga makita nala dece rupato. Hadirin dimuliakan Allah. Tarif dece pak. Yang pertama, no Jibril ifwe arona nabita. Yala ku batu masaleko pa ibisay. Aga hikmana ibu. Kufungalatala lo sita pepacik ko. Dan kunci utama pak kurufatau yatinne. Agi tu agi pak ati manam itu. Mapadiati. Masaraati, iya. Apa pasti ati, makanya najelok nak bita atak wahahuna, iya. Iya ku idi, ku boleh palari kope pacing hadirin, pasti kalbu ini. Ia tu nampi pangulutan dan Luqmanul Hakim, watunne ites ku funggawana, karo bendek kojo muala. Alenya nak jukuna kami nam majai, atin nala. Selama beberapa hari karo bendek comok muala. Alenya ngak jukuna kami nama baloy atin nato nala. Magi na pakuro itane makede Luqmanul Hakim ya bina fule. Mapakuma tu idi. Ya kuati masalah. Ya nato nang ka istilah makada jadikanlah hatimu seluas samudra. Betul. Pak kumaluang hatimu uwe agalo tama namo lima to libolo tetep to makasing uwe. Tapi ku adik tapapada me bawa bungi. Mecen cede uwena. Napi olimate teti cede pasti engkana warnana. Hadirin dimuliakan Allah. Fale supaya bapak. Bahkan untuk murepa ya titae makade fung Allah Ta'ala. Iya. Ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Areng-arengemu itu kuam patenang itu. Makanya hadirin ya ku angkat tahu memperbanyak sikirnya. Ya, insya Allah pasti malapah hatinya. Ya, kede guruta apa tu je nomor seti kuloko punna ibadah namu malaikat ditulis sang. Ya, namu lebih-lebih pekujing setan asikiri lah. Kanya bu itu guruta tinapa pasal ke siapa lagi di akhir zaman seperti ini ala kisikiri bu. Mucedek gusti kamamuki. Apa magai narampek itu guruta Syekh Ibnu Athaillah Sakandari karama itu muncul dari istiqamah. Jadi itu tulir runtu akarama kene pak kude gage istiqamah. Namu cedek tega tatta yana ustaz ya subhana min logoji yana kita baca. Bahkan engkau mapa mal zikir ya ro mapa ngupur kuluhal kesahabaan Nabi ta asal mapa sempaja on rona pujina kuluhalla kupura pangupura waduhan nambah 10 halamon. Dia nama gagap pak. Makanya bu magi hikmana makna sangan guru tae angka wattu sewa wattu matu lo mupaki ya gagah. Ya kumagai kumasus sakit. Anak-anak cemat 77. Laki ti jo kafiru.
Iya. Bali bola dia na loma dia cik pidi. Tafaki ni sikiri tapuake kesi. Ia ruti baca soso. Barakana utawasuli talika kasih pamase na di mana ngati bisa. Wadi tapake aga puloki joka. Kumada ki magi pak. Pa itu ku agamate idi itu madangi lasa. Ia naro lasa kami na malupo. Ya to seto matengi naro pacoba kami na tamatane. Kanya yang lalu lindung itu ya ku angka sikiri insya Allah mudah-mudahan lepas kita. Kemudian selanjutnya hadirin dimuliakan Allah agak ibu ipake mape pacing jenne urero ya alani nabita yelengi tonangan ye yero tonangan na nabita namanya buruk joka Jibril sapai si pakaryo angkatot tari yana na wawancari Jibril maga kumutari makade buroe sekitar 1000 tahun yang lalu saya mendengar namanya Muhammad. Kunirot tama ku atikku. Na madari de ule mandre ule matindro na taru udani. Tatiri umatana. Makade Jibril ya kumudane ku kupune aseng. Jokka no may pasiruntuk. Aga hikmah ku idi pa. Ya kuburok makade ki olokolo. Natasemme atin mengaran nabita. Irampeng bawa cicen na tatiri-tiri matanna. Itu pun jauh tahunnya. Egana mas 10 tahun nanti tarimu pak. Ya ini umat nabi semutoki gatari. Ya kui baca salawae. Assalamu alayka ya Rasulullah. Tetima gue matai. Nama kada aku nabita. Ya kui salawaki ka. Iya. Na beresalemi ka umatku. Yala nyawaku ipatiku tubuhku. Bali beresalemi umatku. Makanya itu nak bacaki persanji. Ya pibaji itu sallallahu ala Muhammad tetoki karena angka tu nabi takwiyolota. Bahkan ku kurangnya pak. 2 mitu tahu dah jamik pengalat Allah susai. Wa ma kana Allahu liyu'assibahum wa anta fihim. Wa ma kana Allahu mu'assibahum wa hum yastaghfirun. Muhammad, furadeu sesuatu kepala wangemu. Set di kampung, set di bola, set di tahu nareko ang kamukku kilalan. Kung kamukki kilalan. Kung kami Muhammad kilalan, maga na mati di. Magkadan regurutta, denang na mati na kita. Bahkan kumanuru hakiki pak, kuma bicara sempaja tina ini sempaja. Tubutta mingi ulutta, hai salangkatta, mingi postita, dalangnya jeta. Nyawi sepungan ngeki pak, makadiki Nur Muhammad, makadi betul ngena Ahmad. Ahmad alifukat tetung, hanan roko, minna setuju, dalam netudah. Jadi ko angkat ore na fego sampajange, nasakarya lene kiolono puangi, si bau kiolono debita. Ini pai ku kaki, dena masisa. Makanya ibu, itulah maknanya doa. Iya, ya ku angka pak doa ngetiga salawatna, dok diletu. Bahkan napun nabita makada, nigi itu tari masalawat mingarakka. Iya, namu beru batu aga senna, uwe matanna mana pada mana lopona batu lale, ulu lale. Ya naromatu uwe matanna na parake malaikat. Iya, na parake malaikat itu matumalap bingke hadir. Natarongang isori mundi na puan. Kutakko ko fina naraka. Ya naruwe mata ibuka, ya pika nga fina naraka. Faddi sila lona. Jadi buta dampeng ka. Cocok naso naro ketua yayasan makadai. Kita perbanyak salah. Yala nabitta pa, yala burae, ipatoppo nabitta. Ye, waktu ni patoppo nabitta makadai Jibril akatan limasaki. Yang perlu kita pahami hadirin dimuliakan Allah secara bersama-sama, ini kita sharing pak. Makanya gurutta, ia tukuloni lutu taue, salewi lino, karnero sempajange pak, cinya tujuan, tapi dia hanya alat mengantar kita kepada Allah. Ia kuloni lutu tes salelino, pak waktu nabi tetona kuburae pak, na lutu megalandra gorei, angka salah sedik gorei nabita. Nenek-nenek buku makafuru olina tapi liwat cantik na tapan. Maka dia Jibril Muhammad anda kagiliko. Ye, sera pulo sera perseng umatmu na foji lino. Nak kenarimide na gili na bitta pa
nama dari ki idi umak nama lipu pojilino aga butina angka to makarakari ndona angka to tasera tahun 10 tahun dengan saja federadena gara-gara mana aro on ripojinna lino angka to liwa muana ye angka to liwa kele-kelana maka dia tu ko agama apa wailul likulli humasatil lumasa ancaman neraka wail bagi orang yang diperbudak oleh harta bendanya angka kato balik ipuata ko orang paragi mega angka to ele masulra puntu matika ruko tangaso masulra puntu mupi mabalu ye rawengi masulra puntu mupi matutu ruko ye toko wani masulra puru mupi mak bilang alibara si sebu dua sebu telu sebu lupa coki saliwa lari masula reke nasa ngaleni cece si senet taman alupi si sagerona si sebu dua sebu telu sebu lenya lorona lenya asarana lenya mengeribinna lenya istana toma lebih ke hari ipuata kulino apa kureke je tu boleh cerita talundu pamito ku kurang innal insana li rabbihi lakanuda nasa ko ngalatala kuya molli te pegok deceng lakanuda makututu jadi ku kata tolli mameraje bu kue toli joko mak berjama na ce jokka iga senna lakan uda ada pendamping kijaki kepada sana cinya tutu ini yoli ma meraja cai yolis bangu masiji masumba na mega dina cai lakan uda sanit wa innahu lihubil hairi lasadida tapi kulino molli ye agaga makde kebantu acale kuro gale fakka asalalino molli magatti makanya naseng agama tak kukurangnya to makadi pertama namanya bahilo yero bahilo pak makadi ni kutede na makadi ko lena tibalelo pumanali tapi naturungi pa po sa urinna na subalena na panapatika bali bolan lobi mawari ya kube parak ko nebo kuramalangi labuso nga panapamatika ang katokat di pa yasen kanudon asli na makadi ni kutay makadi to palena ya meron na po kita cede kumali bale hema namu mandre mi madangkat to magi asap dang mandre dangkat to tegi kami nama sempo itu bunga ti ya tu tiala ku balena masempo tabe katelu balena cicet tempo namu mandre dangkat to maku namu masempaja dangkat to iya kami asa sempaja padangka enda badampan kibu iya tapi yang kecil di kedi bu matau kapo namanya suho menurut kurangi sini nama kunda makadi mana ada pengen ngabu aji pengen kak kurangi memang kada sini nama kunda makadi tapi mak kunda dia nama kedi mak berangi bepana dia nama kedi mas sumba ku masiji cedi bakadi nama kunda makadi mak berangi laken namanya suho toh pak kibu ini natu kalamana telu sandro noro macene letuk ku sandro sanabe maka de sandro sanabe pande te posi lo ko pati besi ya ku coco makan de to te posi na ba ke ya si makan de singa cucila na lingen har dapat dapat ki upale sepe ngepa iya na tu pak nak kede to pandrita assalalo takka ye pasti tu mega mangopi tu pak apa lo ni tasalelino lo ni mameraja as-salatu mirajul mu'minin ye sampadange miraja na to matappu as-salatu taratte ni Allahu akbar mapakwe mega na mangupi ye na to pandrita pa kunabitta na pudaki baca ko ayak malendru ya to si kandri guru tapat tasufu ye na to na baca makkada ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi o kuang idi mi umassu riota kasi utuntu kupuri romas samani metok panakka gurutal mak berula ye kehaja bunawas binta pudaki ya kumutandrangi mbok ye aku komat tarit telue na metok assalamat kedeku mette ilalang Allahu akbar pasti tarimangi kuro makade pangulut timang al-Ghazali kumutandrangi makku Allahu akbar tomo lebing ke hadir asuno kwaleni pak pertama itu tu nalori tegok pak hudurul kalbu pertama hadirkan hati untuk mengingat Allah assalamu pendre ye story pak kitam palesi ni pareng kalingam na sabak magi pak kilan salah satu kita waktu ni sepung ki nyawa
Ang kafe itu sifatnya pengelatala tajalli kota kaleta. Ada kudrat, ada iradat, ada sama, iya, ada basar, ada haya, ada ilmu, ada kalam. Palesu ni, nasabak loko tu lesu mamiraja. Iya. Magi hadirin, bahkan guru tanarampe pak, magi nendre ya 5 mapakwe. Makadandre guru ta 10 tuarona iya. Aro pulau dia. Ya kung pasim jumalay, sera pulau sera asam na kungalatal. Magi nendre kwe, nasabak kwe mondo la falan Allah. Pulau mati tepat. Nampi tu sujue pak makade nabita onron na ate kami na marpe pupuan na risujuk pacapurna. Makanya sahnya sujud ya mi si baye. Nampi tu ya caki idi ko papiki masongko amma no mas sempajang mupadundungi lolo makwe. Dene wadi mu ro ki sompo. De to wadi ko masongko parema murutandre mapaku gammu sujuki. Iye. Hadirin dimulakan Allah. Nasaba iya ibu ku mak bohong aja tepat penyul lolo. Pak iya bilang ibu. Magai kulot jok kate pa ona orang penget ki matari telu tu yolo. Napa menrek malafalet. Napa tatiri yo matai. Napa cak beru pak. Ya ku cak beru tanga pak kejerenge. Iya tomo-tomo lebih ke hadir masuk tu pak kenyaman. Nampi tu sampajangi pak ifak dorakang ngalih. Makede tu idi mutu angkat la mauti guru memen no mati rutem nata pak dorakang ngalih ta pak. Lalale sutta ku fatta. Nampi tu Thomas sempajange pak, makasih sempajanna, dek tu nama to mate, fa wetu leso. Allahu Akbar, tegi mondok tepake pak, darah ritai. Pasti tu tepai. Maka de torioloe, atan ni cangkiri na ya gagay. Warak ketelo ya sewa-sewa. Aja mu carobiangi warak kesimula jajimmu. 2 makalu temu, ya nari tu Allahu Akbar, kita. Allahu Akbar. Yang kedua, yang ketiga, nigat to napa? Cinya tu nabi, cinya tu suara sana fangka na nabita. Cinya to batirenna, tapi atanna. Subhanallazi asra bi abdi. Ataimi tu lesu. Makanya guru ta prof menteri, Profesor Nasruddin Umar. Layakkan dirimu sebagai hamba Allah, pasti yoliko. Natalun rupa kukurangi paata. Angka yasan abidon. Angka to abidon. Abidon, angka to abidon. Atamu ya pak, angka to abdihi tal. Yere ata abidon, atamu to yepu. Tapi dia nulis runtuk puan. Magai megalandre i kapupungi. Sarak mi matulili ko copok na ruktokona. Lengan ni lakena na bampus yang kalungan malebu. Opako, ni tamma temu nala nyawa. Atamaku dia nulis runtuk puan. Magi pa ateka na salah. Lo joka kabalawo lalo lesu kuma penguju pema na polo balawo. Lo mapa boti si minggu di galo nola. Aji Jumat lu ya alas mati ni nena. Nasa satu ni si nena mat kunre. Aha na balik nasa pada kunre ku mati. Maga balik ku senengi naseng. Ambo anakku, maku salah say naseng andin itu boting. Di galo nola. Karo. To paloralan ra mapaku pa. To mapaku pa sade. Malasana cedek taweli garambang. Di situ kapa mo kanoy, di situ muan. Tapi nasa gurut tapa, hamba yang kedua itu abidon. Abidon, siba abidon. Abidon pa cacengan. Usa-usa kan biasa ni joka mas sempajan, biasa to ni de, tapi ero sempajana biasa ko kato mita makasilan ra bacana. Ya ko digaga mita lari fanter. Silolo na kakuyaw kasi kuyase. Taro ni siya yang penting mapaki bue. Katupuran na fogurutta makadaya tu toti masampajak calale ku bolana to taru. Ya to situ na boji mak bere jama saya mau maaf ketua masjid. Ya to situ na bore mak bere jama pak to pelor. Magai ya tu to masampajak calale ku bolana makadiki to mataru pak cek di basalah ditolak man. Jadi to mataru itu. Ya to situ jok mak bere jama ku masjid to pelor pak matau ide ni tarima sampajak. Iya tu kuma sempajan ni tekat dulu ni imangi. Ona rupa mapakuro maparisa itu maleka magerimangi malolo. Maka de mangi maleka nasoi marisa kasi baru-baru putus cinta. Lale jawang lale bacana.
Ma dari wati ni na baca, iya, wal asri letu. Asal kuradi. Makanya kehura kajajabu taruh cerita cede. Baru-baru seleng. Ti joka mampir jama. Meta ni selena tapi baru-baru joka mampir jama jadi maka deki baru-baru seleng. Si bawa bini si banakna. Ti joka ni mampir jama. Joka ni nurut tijara. Joka ni kue. Angka sewa waktu bosi-bosi. Nama motor jadi maka de benena maga tu bagaimana nasan aja sana tak tono yolo bosi maka dena aja sana tono lupa anak di rumah cupang kubolana mutu nasambo kubole mak bir jama matoki ban pura bangambu anakna maka bi benena majatu kun anak mi mangi maso ya pak nafa amasena kwa baru seleng iya baru seleng season nama pasung paja para kapamulang amami ye maka dia boleh oloi kita toni kuriolo sujadan maka dia benena kama ke afalamu nah semake ga wa pala kulwala angka tu kura biasa na pak guru kutuku mangaji kura becu asanna kura becu budi ni seti bu de nya kerak-kerak kura becu wa pala amatero mapasung paja ni pak rakapamula kulwala nambah season na rakak kedua na bacaan na maka dia wala doling amin nambah ni kura becu na Bismillahirrahmanirrahim anakum inakum ainakum kura becu jadi fakih bu ya ro ko masum paja na katitira ki bacai kama gampang mo ye nama ka tu resame tu pak ko to botim paro ko ki bulana ma to atama masum paja nama kurang hafal har hadirin dimuliakan Allah ajun tarumit tabukur tojok kasih cedek. Yang ketiga hadirin, yaitu tonange pak atanna puante. Maka dari gurutta hadirin dimuliakan Allah, yaitu ciri-cirinna atai nomor sedi. Kuata tongeng kupuanna, dengan kena merasa kena punai. Tidak pernah merasa ada yang dipunyai. Jadi timalengu tu sikirina la haula wala quwwata illa billah. Makanya Panguluti Mang Al-Ghazali aga na pudaki kalau mau sampai kepada Allah minimal ada tiga tingkatan mau kesing ya kalau letuk paman tajatan na puangi telu tingkatan mau pedicing pertama nasa panguluti Mang Al-Ghazali ada disebut tahalli itu pengosongan pakosong ngalempo oleh patas salangi langkah pertamanya tobat langkah keduanya wara manini langkah ketiganya suhud. Toba ki yolo. Pak telu tu toba padi, toba engka to inaba, engka to ubah. Ia ku toba bangsa toba ta salat tami. Ia ku toba inaba pak tedena ga salatna tapi timelo toba ku fuanna. Toba na wali engka to toba na nabi. Ya bu di toba biasa pak deje metuna sate. Kedona salangkangi melana mate madosata. Idi tu na bot metu idi na idi na tutolino pa kami na mega tas salata tapi ku to melo kami na mega lo yelo bana lo mana yelo kanya makadan regurutta dua lupa tu tahu angka tolino angka to tolani ya ku tolino melo dua mega tu wa pasogi ka o pa ngaleka o to baru o pa tambenga ka beneku o pa patunru ka ero pa dongen na tolino itu ya miku tolani pa to mendre bagamna aga nelo ofa aja tasaleka kasih tananegi ka puan iya tatiwi ka konro madecet apa kur pak magi pak deneng kenapa genne pak mega kecuali pengelatala pak genne jadi ni kita dena sarap pon malepi itu yana tu nak kedebata sufwe mabela fomu de bogorei macawe de mubici yawa de mucukuki yase de mucongari menne salibu ni fomu mawakkako menne ni ilala ni fomu ancuruko tapi pengelatala polena wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid macawe kanodo pasepi tigaro natakku nang kiya mabela ka disapa loki gemita butin na pak tanran na tongange si bawa ki mataru asuni kue ala sandala na tay ya kucingnya sandala tatapake kamu pi puna sandala kue digalo mamparki niga balik bunga kudaki ya ilala cinya sandala bu ya ku pato ku pak sisayro insyaallah ya ku pajaba sisayro malebbi ya kumakunde si sero di galo noko laki si bawa gitu pak Allahu nurus samawati wal ar
puangem itu tajangi lagi na tanay. Ni ka tajan na tirki pa. Tadang pengai di tomatuaki. Ang kumuruk na pulo na to kapak. Ang kapituplo tau. Aleno na pangaji na pudaka. Aron ni pulo na to lebih muruk puna. Ya pitane pangaji. Fura go cica mubak matasoy. Nagora matasoy. Maka dia benemu ya cinya benemu. Denangka. Ia malampuy dia malampuy. Fura toga goro ulangi pak goro tajan ulangi maka dia. Kelala malampuy. Kelala majekko. Ya motorok me cinya motorok. Denangka. Apalagi ku lampu na fungawade ku kantoro. Ta 50 sebuah, ta 100 wa. Liwa suana. Tapi ku matanda tangan dia nak kipudaku lampu. Maka dia bantuan iri cinya bantuan. Aru. Ni ka balik pudangi pak. Munawwir samawati wal ard. Tajanna nuru Muhammad kakwe. Tajanna sallallahu. Yene pak isuro ki lesu ku nabitta ibda li nafsi. Lesu ku kualemu. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Ilalu wa takkalimu. Angkatan rako sangat kumaki dia baca. Terakhir hadirin dimuliakan Allah. Dari situlah Nabi letu Betal Maqdis. Pak itu Nabi tapa angkatelu alam na tembus. Alam mulki, alam malakut dan alam lahut. Ya. Mendrik Nabi takurupa, mendrik liase sampai di Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha mendrik Nabi taciceng. Maka di Jibril kuliwangi Muhammad ye ancurukka. Ye tu pak nangka bicara makada antanuru fauqa nuri. Letu Nabi takurumat terus sujud. Waktu sujud Nabi tapa. Iya, toma-toma lebih ke hadir di alam lahut mustawa. Aku ni rocongan Nabi tecek dek. Lo mintai tajam minatanga Nabi tak menurut patarona potongan ditata. Nama pat di balu repak ulunna. Nah cukup pengen Nabi tenak nai lo doang ofwang. Bukan ngak kasih pak kita mata hatiku. Pak ku pak kita mata hati pak. 75%. Iya, lebih macakkan daripada pak kita mata lahir. Tak buka pak Eropa kita mata tina Nabi tak. Yana tu nabaca. At-tahiyatu. Mubarakatu. Salawatu. Tayyibatu lillah. Ya. Agasin. Apa karaja. Abarakake. Asalamake. Abalong. Ya. Yamane ngano apa itu. Anak pundengi sini nafuaku. Jadi itu adana Nabi tak pak. Metik pungalah ta'ala. Assalamu alaika. Ya ayuhan Nabi. Warahmatullahi wabarakatuh. Magi na baca Nabi tero. Karena sedisi. Dinna atam bisa persis puana Nabi ta. Degaga atam mulai letuk ku pungalah ta'ala. Kudina melalui Nabi ta. Makanya Nabi ta na puero sifat na pungalah ta'ala. At-tahiyatu. Mubarakatu. Salawatu. Tayyibatu. Isyarat bagi kita bu. Kuyaro tola pak. Yaro tapaliswangi maka di pungalah ta'ala assalamu alaika ya ayuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum mapune iku nabiku si bawa barakah. Jadi kuloki pas salama pak loki pak barakah kuni roleso. Apakah lebih barakah assalamualaikum tapalis ku pungalah ta'ala. Mete nabi ta assalamu alaina ala ibadillahi sholihin. Oh puang aja liak bakasik salama. Pas salama tu umakku puang pole ri atatta. Ia matepek na pego amalak madeci. Nasoro pas sumpana Nabi ta. Ashhadu an la ilaha illallah. Mete sa dewa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mete Jibril kuyawa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Menurut ande gurutta inilah yang dikandung ayat summadana fatadallah. Fakana qaba qausaini au adna auha ila abdihi ma auha. Padik marepeni Nabi ta pedik mak depeni sehingga angkap pahani makada ataina puang dinas sarang auha ila abdihi ma auha yalinni agalu yalingi Nabi ta lesu minitu Nabi tenno kumanyepae makutana ni ta'ahbirni ila salat udakka iro sempajangi suruh pengelatala maka dia Nabi ta ia pamulangi ugau ke kusempajang loro sehingga duhur bakar katanya dohara manesah no Jibril pak gurui Muhammad rokok tetong suju ya kumapaku mata seloro asapna. Jadi di sekna tu pak ya leki itulah kemudian menjadi rukun bagi kita telu rukun kalbia fi'liya kauliya kusempajang ya telu mak baca pun ajaji kedo pun ajaji toma-toma lebih maring ngarap pun ajaji angka to macam mak baca tapi dia ni sekedo angka to macam kedo macam to mak baca tapi dia ni semaring ngarap
Saya pernah dengar Pak, Andri Gurutta kali boleh. Angka to pura Pak kumas sempaja mandari kedo. Angka mana to makkadei. Nulle kapag kusempajan na Gurutta di terima. Wani ro tipadlip ti makkadei. Kulo kita terima sempajamu. Lo kumakan riguru ko. Magi Pak, karena sempajangi ili na kuatta. Makanya hadirin dimulakan Allah. Yana tunatan nanu Gurutta. Yunus maratan al-mabrula. Baje sangadina mulola. Runtu amma koto tibo baraafi. Malalak biasa na waye. Lutu kulle ratu saruban na kutanay. Tapi dia na sempajang aja lalu mucungan. Maka dia Gurutta ya kumalalak ko padang pasire. Natallu ko si bawa. Set dia sumu. Set dito dia na sempajang. Ang katono. Ye. Ang kaapo mo pace. Kebetulan digawe Pak. Jadi diwala contoh. Di apa ga ang kapo we mo pace. Ye neru we ye hadiri di bulan si banyak. Pace ku we mapake. Ye na waktu sempajan loko pake majenne digagamuin. Magde Gurutta tayaman. Kufura ko matayamman. Nun ni we. Kufura menung kuwe mo nang kumusesa. Ale yolo asum. Pura pi maleng asummu napa malero tadi na sempajan. Gurutta makade. Tadang pengekak toma-toma lebih. Ia lalesut tapai. Lalesut tapai. Makanya ku paralu tak guru sempajang. Ya ku deva paling na abirejama. Kawalin na pungalatala Pak fataplo ni tomat birejama. Cicetep po bali na birejama lo na mati ni induk. Pas bangit ku masjid na lo mas jalan. Yaman ni na mati pas mak biresalat ku masjid. Na para po ulun na induk na. Napalari jo kemalu jenne mas sempaja 20 fitu raka. Metik sakda maka dicocok ni mupego tapi ang kecik di demulolongan angamingen na malikae. Ye ritakap beri pamulan na imam. Kanya nam pitu malebbi Pak to ang kede pa nabatik kami man. Kede nabita si cemot kaje musik palangi makde sabak kumakutu taru wakka balik na bola ku mabila baje mega kaje ku. Maka dia nabi taja na ku balik tucangi suruh fungalatala ku macawe betue taro nak no ku masiji tapi aju tama ti macan ni nak bawah. Maka dia aja tona tama ku masari waktu ni puri poda masari se di metu bawa kesik pasu se di bidadari capu pasaringi capu to palulu na pulu jari mapakwe se di bidadari dua bidadari onru egana kesik na pulu pak buki na pamasumpajan na lupe mabdang na letuk bolana na pudangi bene na makkade makna adape ko ega pagi dadari macam perupana la bene na tahan aja na muno pamagari ni temeng Pak bidadari man itu makatte joka pudana bitta suruh fungalatala de tu no kes pa necaka beneku makkade na bitta lesu ku pudangi bene ya ku angka makun resuro wilakin na pego deceng utaman sempaya mak dari jama de gaga wadi tama suruga makun riolo ku de na tama suruga makun rebakitu. Jadi makanya bu tasuroy Pak kami itu to makutu utamanya ro aji ki deta no berjama asubuki Pak biasa tuh gara-gara aji Pak deno no berjama bali bola ro cinyaji kede benena bapak na bani tae no karo bali bola dua sana fuangnya jiton jadi kupangi te Pak aja timon ro teras na bola ni ta bali bola ku aji ki asubuki kukal oti mon bola atas season na wani pemang no pungaji mak berjama no ni pa pana no to ni pungaji aga na po nasa ngaji memang ite ili cinya tanda na to putu teman-teman kita lebih hadir jangan kapau taruh melampilan depan ini sudah banyak ini tuh mata kotuda ya mata kotetu kita hanya berharap ya sempajangi Pak Ta'ala simak tei taleta Pak tapalici ngiram pendanyawata angka pega kiletu Ibu Pak itu buku-buku tak pakai telur ratu aru pulona anak pulona iya nah sengan rigurut ta seal budi anak sabandi kamana tuha nama kasia jakelena le sudah luki 20 aru sebuah sumut tamana na pase taja ta pakai bangi Pak tesengam gratis itu deh Pak kita tadi paring kalingat tadi aja ta pakai bah kamaneng onro na masih kiri masih dakka aja ta pakai bapak lino cinampet teman-teman kita lebih hadir ya mikafa rapi pagang kangeki dan untuk doanya
mungkin bagat singgalin atau matak ilo baraka oh matindro terpas itu batu matindro oh. Hadirin dimuliakan Allah, mari kita bermuajah berdoa. Mudah-mudahan pertemuan ini adalah syarat pertemuan surga nanti insyaallah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inni as'aluka bi anni asyhadu annaka antallah la ilaha illa antal ahadus samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma subba alayya rizqaka wa rahmataka kama sallaitana baliyatun tawajjahallahu fitur malakullahi yajma'u ma'ali ma'aka. Allahumma ya arham ikwang maka tenengengi lani natane yena tasim kurusi ina papuji atak tumpu kisinina wawan sewai wari ini nawat tapwa sahri andan dengeta marino atak taluri alima lebih tapwa tadang pengikasi dosa-dosana tu maperintah tadang pengi dosana tu do pajajata tadang pengi dosana tu do pajajata tadang pengi dosana tu do pajajata oh wah tadang pengi tu kasi dosa-dosana bijak-bijata tadang pengi dosana suful salat tamasiwan tafatul barakata tahu bahasa masing-masing ngeta nawading yang kita tajam lebih terli sumanguluri alita Rabbana hablana min azwajina wa surriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban wa sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin bisirril fatihah. Demikian yang sempat saya sampaikan, mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Billahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.